C'est une préface spéciale, Christophe. Donc le sermon est en ligne sur YouTube, sur ma chaîne Sacerdos Eric Jacquemin. Et voilà. Donc, écoutez maintenant, je pense, ce sera fait. Na de mis is de Nederlandstalige preek. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo altare Dei. Quod linguae aedificatis virtutem meam. Iudica me, Deus, et discerne causa meam. Digenti non sancta abomini, neque dolosam erue me. Via cuius, Deus, fortitudine mea, quare me nunc et quare iustitiam cedo, non me offidive inimicus. Dimitte lucem tuam et veritatem tuam ipsa me reduxerunt, et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo altare Dei, ad aedificatis virtutem meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, et quasi animam meam requirerent turbastis me. Spero in Deo, quoniam autem confitebor eius, salutare vultus mei Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo altare Dei. Ad aedificatis virtutem meam. In adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor Deo omnipotenti, Beata Maria semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beatae Laurentiis sancta, vosotros beatae virginibus nostris sanctae confessatis, quia peccavi in meis quaerere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Illo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatam Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos fratres, orate pro me Domino Deum nostrum. Misereatur tibi, omnipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi in meis quaerere verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Illo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vobis omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Illugens a nos suum remissione peccatorum nostrorum privat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu confessus aedificabis nos. Et lex tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tu nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Dignus es Tanius, qui occisus est, accipere virtutem et divinitatem et sapientiam et fortitudinem et honorem. Ipsi gloria et imperium in saecula saeculorum. Deus, iudicium tuum regi da, et iustitiam tuam filio regis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Dignus es Tanius, qui occisus est, accipere virtutem et divinitatem et sapientiam et fortitudinem et honorem. Ipsi gloria et imperium in saecula saeculorum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus excelsis, Deus Pater omnipotens, Domine File unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui in dilecto Filio tuo universorum regi omnia aesurare voluisti, concede propitius ut cunctae familiae gentium, peccati vulnere disgregatae, eius suavissimo subdantur imperio, qui tecum vivit et in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Colossenses. Fratres, gratias agimus Deo Patri, qui dignos nos fecit in partem sortis sanctorum in lumine, qui eripuit nos de potestate tenebrarum, et transtulit in regnum Filii dilectionis suae, in quo habemus redemptionem per sanguinem eius, remissionem peccatorum, qui est imago Dei invisibilis, primogenitus autem creaturae, quoniam in ipso condita sunt universa in caelis et in terra, visibilia et invisibilia, sive throni, sive dominationes, sive principatus, sive potestates, omnia per ipsum et in ipso creata sunt, et ipse est ante omnes, qui et omnia in ipso constans. Et ipse est caput corporis Ecclesiae, qui est principium, primogenitus ex mortuis, ut sit in omnibus ipse primatum tenens, quia in ipso complacuit omnem plenitudinem inhabitare, et per eum reconciliare omnia in ipsum, pacificans per sanguinem crucis eius, sive quae in terris, sive quae in caelis sunt, in Christo Iesu Domino nostro. Deo gratias. Dominabitur a mare usque ad mare et a flumine usque ad terminos orbis terrarum. Et adorabunt eum omnes caesae terrae, omnes gentes serviet ei. Alleluia, alleluia. Potestas eius potestas aeterna, quae non aufieretur, et regnum eius quod non corrumpetur. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Pilatus ad Iesum: Tu es rex Iudaeorum? Respondit Iesus: A te me ipse hoc dicis, an alii dixerunt tibi de me? Respondit Pilatus: Numquid ego Iudaeus sum? Gens tua et pontifices tradiderunt te mihi. Quid fecisti? Respondit Iesus: Regnum meum non est de hoc mundo. Si ex hoc mundo esset regnum meum, ministri mei utique decertarent ut non traderer Iudaeis, nunc autem regnum meum non est hinc. Dixit itaque ei Pilatus: Ergo rex tu es? Respondit Iesus: Tu dicis, quia rex sum ego. Ego in hoc natus sum, et hoc veni in mundum, ad hoc, ut testimonium perhibeam veritati. Omnis qui ex veritate audit vocem meam. Laus tibi, Christe. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de deorum et Deum lumine Deum, Verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantiale Patri, per quem omnia facta sunt, et propter nos homines et propter nostram salvationem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regno nihil finis. Et in Spiritum Sanctum, Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptismum in remissione peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Postula me errabo tibi gentes et hereditas tuam et possessionem tuam terminos terrae. Orate, fratres mei. Suscipe, o Domine, sacrificium in manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae suae sanctae. Gloria in saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, qui unigenitum Filium tuum, Dominum nostrum Iesum Christum, sacerdotem aeternum et universorum regem, oleo exultationis unxisti, ut se ipsum in ara crucis hostiam immaculatam et pacificam offerens, redemptionis humanae sacramenta perageret, et suo sub victis imperio omnibus creaturis aeternum et universale regnum in mensae tuae tradideret majestati, regnum veritatis et vitae, regnum sanctitatis et gratiae, regnum iustitiae et amoris et pacis. Et ideo, cum angelis et archangelis, cum thronis et dominationibus, cum quinque caelestis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus sine fine dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. peccatoribus. Amen. Et per omnia saecula saeculorum. Amen. Amen. Oremus praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati benedicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum. Adveniat regnum tuum, et fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, da nobis pacem. Domine nos audias. Domine nos audias. Domine nos audias. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanne Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis correationem voco et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, Orare pro mea, Domine Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris protegat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentia nostrum Signorum remissionem peccatorum vestrorum fiat vobis omnipotens et misericordios Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Te Domine non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Te Domine non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Te Domine non sum dignus ut intressis sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea. Sedebit Dominus Rex in aeternum, Dominus benedicet populum suum in pace. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Immortalitatis alimoniam consecuti quaesumus, Domine, ut qui sub Christi Regis vexillis militare gloriamur, cum ipso in caelesti sede iugiter regnare possimus, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, illi sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen Ioannes, et veniet testimonium, ut testimonium pelliberet et illumini aut omnes cederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium pelliberet et illumini. Erat lux vera, quae illuminat omnem venientem in mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui non receperunt. Quot pluratim receperunt eum, di eis passare filii Dei fieri. Iis qui credunt in nomine eius, quod non ex sanguinibus, nec ex voluntate carnis, nec ex voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis, et vidimur gloriam eius, quam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo, gratiae nos. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nosta, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae. Ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Dea Trifungens nostrum et virtus probam ad te clamantem propitiis respice, et intercedente gloriosam Immaculata Vergine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso ac beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae magnae Ecclesiae pretius effundimus, misericordiam et nos exaudi per unum Christum Dominum nostrum. Amen. Sancti et Archangeli, defendant praedio contra quisquam insidiam diaboli et praesidium, imperative Deo supplices deprecamur, ut reficiat caelestis Satan spiritus malignos, qui ad perditionem animarum propagant in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Cor Iesu sanctissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sanctissimum. Miserere nobis. Cor Iesu sanctissimum. Miserere nobis. Paus Leo XIII heeft gevraagd op het feest van Christus Koning een litanie van het Heilig Hart te zeggen, plus een gebed van herstel. Dat gaan we dan doen. Le pape Léon XIII, qui a donc publié l'encyclique Quas Primas sur l'Oratorio de Notre Seigneur Jésus-Christ, a décrété qu'il faudra dire la litanie des saints, pardon, du Sacré-Cœur après la messe du Christ Roi et suivie par la prière de réparation. Donc on va d'abord faire en français, ensuite en néerlandais. Merci. Daniel's Litany de latin, mais d'abord la litanie du Sacré-Cœur en latin. In nomine Patris, Filii, Spiritus Sancti. Amen. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe, audi nos. Christe, audi nos. Christe, exaudi nos. Christe, exaudi nos. Pater de caelis Deus, et miserere nobis. Fili Redemptor mundi Deus, et miserere nobis. Spiritus Sancte Deus, et miserere nobis. Sancta Trinitas unus Deus, et miserere nobis. Cor Iesu, Filii Patris aeterni, et miserere nobis. Cor Iesu, in sino Virginis Patris, a Spiritu Sancto formatum, miserere nobis. Cor Iesu, Verbo Dei substantialiter unitum, miserere nobis. Cor Iesu, Maiestatis infinitae, miserere nobis. Cor Iesu, Templum Dei sanctum, miserere nobis. Cor Iesu, Tabernaculum Altissimi, miserere nobis. Cor Iesu, Domus Dei et porta caeli, miserere nobis. Cor Iesu, fornax ardens caritatis, miserere nobis. Cor Iesu, iustitiae et amoris receptaculum, miserere nobis. Cor Iesu, bonitate et amore plenum, miserere nobis. Cor Iesu, virtutum omnium abyssus, miserere nobis. Cor Iesu, omni laude dignissimum, miserere nobis. Cor Iesu, Rex et centrum omnium cordium, miserere nobis. Cor Iesu, in quo sunt omnes thesauri sapientiae et scientiae, miserere nobis. Cor Iesu, in quo habitat omnis plenitudo divinitatis, miserere nobis. Cor Iesu, in quo Pater sibi bene complacuit, miserere nobis. Cor Iesu, de cuius plenitudine omnes nos accepimus, miserere nobis. Cor Iesu, desiderium corium aeternorum, miserere nobis. Cor Iesu, patiens et multae misericordiae, miserere nobis. Cor Iesu, dives in omnes qui invocant te, miserere nobis. Cor Iesu, fons vitae et sanctitatis, miserere nobis. Cor Iesu, propitiatio pro peccatis nostris, miserere nobis. Cor Iesu, saturatum opprobriis, miserere nobis. Cor Iesu, apitum propter scelera nostra, miserere nobis. Cor Iesu, usque ad mortem obediens factum, miserere nobis, cur Iesu lancia perforatum, miserere nobis, cur Iesu fons totius consolationis, miserere nobis, cur Iesu vita et resurrectio nostra, miserere nobis, cur Iesu pax et reconciliatio nostra, miserere nobis, cur Iesu victima peccatorum, miserere nobis, cur Iesu salus inter sperantium, miserere nobis, cur Iesu spes inter morientium, miserere nobis, cur Iesu delicia sanctorum omnium, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, pace nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Iesu mitis et humilis corde, fac nos cor nostrum secundum cor tuum. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, respice in cor dilectissimi Filii tui, et in laudis et satisfactionis quas in nomine peccatorum tibi supersolvit, iisque misericordiam tuam petentibus tu veniam concede placatus. In nomine eiusdem Filii tui Iesu Christi, qui tecum vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. Acte de réparation au Sacré-Cœur de Jésus. Très doux Jésus, vous avez répandu sur les hommes les bienfaits de votre charité, et leur ingratitude n'y répond que par l'oubli, le délaissement, le mépris. Nous voici donc prosternés devant votre autel, animés du désir de réparer par un hommage spécial leur coupable indifférence et les outrages dont de toutes parts ils accablent votre cœur très aimant. Cependant, nous souvenant que nous-mêmes, nous nous sommes dans le passé rendus coupables d'une si indigne conduite, et pénétrés d'une profonde douleur, nous implorons d'abord pour nous-mêmes votre miséricorde. Nous sommes prêts à réparer par une expiation volontaire les fautes que nous avons commises, tout prêts aussi à expier pour ceux qui, égarés hors de la voie du salut, s'obstinent dans leur infidélité, refusant de vous suivre, vous, leur pasteur et leur chef, ou secouant le joug si doux de votre loi, foutent aux pieds les promesses de leur baptême. Nous voudrions expier pour tant de fautes lamentables, réparer pour chacune d'elles désordre de la conduite, indécence des modes, scandale corrupteur des âmes innocentes, profanation des dimanches et des fêtes, blasphème exécrable contre vous et contre vos saints, insulte à votre vicaire et à vos prêtres, abandon et violation odieusement sacrilège du divin sacrement de votre amour, Péchés publics, enfin, des nations qui se révoltent contre les droits et l'autorité de votre Église. Que pouvons-nous effacer de notre propre sang tant d'offenses ? Du moins, pour réparer votre honneur outragé, nous vous présentons cette même satisfaction que vous avez offerte à votre Père sur la croix et dont vous renouvelez l'offrande chaque jour sur l'autel. Nous vous la présentons accompagnée de toutes les satisfactions de la très sainte Vierge, votre Mère, des saints, des chrétiens fidèles. Nous vous promettons de tout notre cœur, autant qu'il dépend de nous, et avec le secours de votre grâce, de réparer nos fautes passées, celles de notre prochain, l'indifférence à l'égard d'un si grand amour, par la fermeté de notre foi, la pureté de notre vie, la docilité parfaite aux préceptes de l'Évangile, à celui surtout de la charité. Nous vous promettons aussi de faire tous nos efforts pour vous épargner de nouvelles offenses et pour entraîner à votre suite le plus d'âmes possible. Agréez, nous vous en supplions, ô très bon Jésus, par l'intercession de la bienheureuse Vierge Marie, réparatrice, cet hommage spontané d'expiation. Gardez-nous jusqu'à la mort inébranlablement fidèles à notre devoir et à votre service. Accordez-nous ce don précieux de la persévérance qui nous conduise tous enfin à la patrie, où avec le Père et le Saint-Esprit, vous régnez, Dieu, dans les siècles des siècles, ainsi soit-il. Akte van eerherstel aan het Heilig Hart van Jezus, voorgeschreven op het feest van het Heilig Hart en de eerste vrijdag. Het is toewijding van het bisdom aan het Allerheiligst Hart van Jezus, voorgeschreven door de paus op het feest van Christus Koning. Allerzoetste Jezus, Verlosser van het mensdom, zie op ons neer, ootmoedig voor uw altaar neergeknield. Wij behoren u toe en willen u toebehoren, maar om inniger met u verenigd te kunnen zijn, wijdt ieder zich vandaag vrijwillig toe aan uw allerheiligste hart. Velen hebben u nooit gekend, velen hebben uw geboden veracht en u verloochend. Heb medelijden met hen allen, goedertierenste Jezus, en trek ze tot uw heilig hart. Wees koning, Heer, niet alleen over de getrouwen die zich nooit van u verwijderen, maar ook over de verloren kinderen die u verlieten. Doe hen spoedig terugkeren tot het vaderhuis, opdat ze niet van ellende en honger omkomen. Wees koning over hen die door valse leringen bedrogen en door onenigheid van de kerk gescheiden zijn. Roep hen terug tot de haven van de waarheid en tot de eenheid van het geloof, opdat het weldra één schaapstal mogen worden en één herder. Wees koning over hen allen die nog ronddolen in de duisternis van de afgoderij of van het islamisme, en weiger niet hen tot uw licht en uw rijk te brengen. Zie tenslotte met barmhartige ogen neer op de kinderen van dat volk dat zo lang uw uitverkoren volk is geweest. En mocht uw bloed dat weleer over hen werd afgeroepen, nu ook over hen neervloeien als een doopsel van verlossing en leven. Heer, schenk aan uw kerk onverstoorde vrede en vrijheid. Schenk aan alle volkeren orde en rust. Maak dat over heel de aarde eindelijk deze ene kreet weerklinke: Lof aan het goddelijk hart dat onze zaligheid heeft geschonken. Aan dat hart zij lof en eer in alle eeuwigheid. Amen. Consécration du genre humain au Sacré-Cœur du Christ Roi. Très doux Jésus, Rédempteur du genre humain, jetez un regard sur nous qui sommes humblement prosternés devant votre autel. Nous sommes à vous et nous voulons être à vous. Afin de vous être plus étroitement unis, voici que, en ce jour, chacun de nous se consacre spontanément à votre Sacré-Cœur. Beaucoup ne vous ont jamais connu, beaucoup ont méprisé vos commandements et vous ont renié. Miséricordieux Jésus, ayez pitié des uns et des autres et ramenez-les tous à votre Sacré-Cœur. Seigneur, soyez le roi, non seulement des fidèles qui ne se sont jamais éloignés de vous, mais aussi des enfants prodigues qui vous ont abandonnés. Faites qu'ils rentrent bientôt dans la maison paternelle pour qu'ils ne périssent pas de misère et de faim. Soyez le roi de ceux qui vivent dans l'erreur et que la discorde a séparés de vous. Ramenez-les au port de la vérité et à l'unité de la foi, afin que bientôt il n'y ait plus qu'un seul troupeau et qu'un seul pasteur. Soyez le roi de tous ceux qui sont encore égarés dans les ténèbres de l'idolâtrie ou de l'islamisme, et ne refusez pas de les attirer tous à la lumière de votre royaume. Regardez enfin avec miséricorde les enfants de ce peuple qui fut jadis votre préféré. Que sur eux aussi descende, mais aujourd'hui en baptême de vie et de rédemption, le sang qu'autrefois ils appelaient sur leur tête. Accordez, Seigneur, à votre Église une liberté sûre et sans entrave. Accordez à tous les peuples l'ordre et la paix. Faites que d'un pôle du monde à l'autre, une seule voix retentisse. Loué soit le divin Cœur qui nous a acquis le salut. À lui gloire et honneur dans tous les siècles, ainsi soit-il.